Sui kobor wngui tongkha Tiprasa rok baksa baksa sabo kheba sakni tei sabo kheba boini sinia wngui tongmani mari nukjagui tongkha lamao jesono phano nukthung sungo waro wnglayi tongui tongkha Tripuri khorangni mangplio norok nugui tongmani o mangpli kaham khlaino naidi পিপ্রামুথা জনজাতি যুবকদের বিভ্রান্ত করছে। ঠিক এই লাইনগুলো বামেরা 2016 থেকে বলে আসছিল। এত বছর পর সরকার পরিবর্তনের পর শুনুন শাসকের মুখে আসল কথা। o mangpli baino amang jimang khlai tonglaikha chini Tiprasa bosongrok hari Tripuri khorang norno sawi khnarwano sabo o mangpli no snam o mangpli no snam nai je borokni khorang norok khnawi tong a borok wngkha soikot tola patro nei hunjago bisi kisa sekang norok u borokni mangpli nukhna dal bidal tv channel rogo yagulo chini Tiprasa rokno lengta lengti dol hunei hunjangmani yagulo Tripuri khorang boni ungklogo markeno kok snam kha aboni yagulo kunu tv channel ni thai manliya ngai thangkha bo kaijakmani chini Tiprajak buribaino kaijago phia kabang tunglogui tonglia borokni nukhung bo tabuk independent hunei kaisa page chalogui tongui tongo boni background no sabotong phaidi jeng abonobo sawi manlayano boni background no tongui tongo nagorik suraksha manch sileter pola ককটেল বাবু বিশ্ব বাঙালি জন জাগরণ মঞ্চ তৃণমূল কংগ্রেস নখবই CPIM আবংখা বনি বুফা সোশ্যাল মিডিয়া রগো চিনি Tiprasa রং নুগুই তঙ্গ ত্রিপুরি খরাং আবো উংখা চিনি Tiprasa রক জয় জয় তলা পাত্র নিমুঙ্গুই চিরিকলাই মানি নুগুই তঙ্গ আবনি বাগিন ত্রিপুরি খরাং মা হনমানি Tiprasa রক বাক্সা বাক্সা সই কবর হাই ওঙ্গই তংখা नै সাইমানি ওঙ্গই তংখা চিনি Tiprasa rok sabo ani sabo le boini 2023 ni election norogei delimitation norogei chini Tiprasa rok bokrok mihimja phiaba Tripuri khorang norok no sawi khnarwano aboni slai tei bokotor bokrok mihim thai chini bagei tongui tongo phia aboni bagei norok soyagei nai tona nangnai Tripuri khorang phiaba tirini Tripuri khorang ni kokhe obose Tiprasa rok no lengta lengti dol hunei salsa hennai soikot tola patro de Tiprasa rok ni hiru mani kalaisi bono tini chini Tiprasa rok hiru snamoi tonglaina nangkha asuk de chini wansomu tola kalaikha chini Tiprasa lukurok bukhuk bai jeng jotono dofano hamjago phiaba dofani samung tangna thangthani jeng bukhuk bai samung tangui chugya jeng bokrok baise samung tangna nango jeng dofani se samung tangui tongo ke jeng sirena nangnai sabo ani sabo boini khei khapangni Tripuri takhukte bukrok tini Tripuri khorang soikot tola patro chini dofani bagai Tamo abono sinani bagai phaimani siminse biskangni jorao jeng kahamke wansuk layei himlayano apte haikalana Tripuri khorang bai korongoi tongdi norok nai tongo Tripuri khorang jotrono chiba ya phore hambai jotrono।